Assalamualaikum, apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan Yubi Channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Pada video kali ini kami akan menginformasikan harga Toyota Vios bekas murah dengan harga terendah 20 jutaan. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Good job. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan berikut 7 Toyota Vios bekas murah dengan harga terendah 20 jutaan. Satu Toyota Vios tahun 2010 dengan transmisi manual, lokasi Pamulang, Kota Tangerang Selatan, dan harga yang ditawarkan 25,5 juta rupiah. Dua Toyota Vios 1.5 tahun 2010 dengan transmisi manual, lokasi Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi, dan harga yang ditawarkan 37 juta rupiah. Tiga Toyota Vios 1.5G tahun 2003 dengan transmisi automatic, lokasi Gampeng, Kabupaten Sleman, dan harga yang ditawarkan 65 juta rupiah. Empat Toyota Vios 1.5G tahun 2007 dengan transmisi automatic, lokasi Ciracas, Jakarta Timur, dan harga yang ditawarkan 75 juta rupiah.
5. Toyota Vios 1.5G tahun 2007 dengan transmisi manual, lokasi Bekasi Selatan, Kota Bekasi, dan harga yang ditawarkan 81 juta rupiah. Enam. Toyota Vios 1.5 tahun 2015 dengan transmisi manual, lokasi Alalak, Kabupaten Barito Kuala, dan harga yang ditawarkan 105 juta rupiah. Tujuh. Toyota Vios 1.5G tahun 2015 dengan transmisi automatic, lokasi Kemayoran, Jakarta Pusat, dan harga yang ditawarkan 139 juta rupiah.